سڵاتان لەوێت هاوڕێیان هیوان باشی هەمووتانە لەم ڤیددیو باسی ئەمەلزەمەیەتان بووەکەم کە ئەویش باسی transcription and translation لە مەلزەمەی پێشوو باسی DNA structure chromosome organization بۆ کردن کە بەگشتی باسێکی DNA ئەکات لێرە باسی دوو کردارەکە کە ئەویش transcription و translationە تاوان ببورن مەلزەمەکەشم ئاوا تێک چووە gene and transcription, the genetic code and translation. Through transcription, the translation process, the genes on DNA is expressed by the production of RNA or proteins that are functioning molecules of the cell and the organism as a whole. لرقي transcription طبعا transcription لبرقتنويا translation ورقرانوي كلا بولي دوانزا ما خوند لرقي transcription و translation نوا جینەکانی سەر DNA بۆ هێڵە دەربڕینەکەن بەچی بۆ دروستکردنی RNA و پرۆتین کە چین گەردی فەرمانی خانەکان و تەواوی ئۆرگانیزمەکەن serving as structural material, chemical catalysts and molecular motors وەکو چی ئیشەکەن وەکو گەردی ئەو گەردانە ئیشەکەن کە ئەچنە پێک هاتەوە لەگەڵ chemical catalysts یاریدەدەری کیمیایی and molecular motors گەردی جوڵە. سلایدی دوای ئەوە باسی جینەکانەکات بەگشتی پێناسەیەکێکە gene is the basic physical and functional unit of heredity. جین چیە؟ جین یەکەی بنچینەیی فیزیایی و فەرمانی بۆ ماوەیە. It consists of a specific sequence of nucleotides at a given position on a given chromosomes that codes for a specific protein. لە چی پێکاتووە لە زنجیرەیەکی دیاریکراوی نوکلیۆتایدەکان پێکاتووە لە شوێنێکی دیاریکراوە لە کرۆمۆسۆمێکی دیاریکراوە کە چیەکات کە کۆدی پرۆتینێکی دیاریکراوەکات یان RNA مۆلیکیولان یان گردێکی RNA. دووبارە لێرە پێناسی کردوێتەوە a gene is a nucleotide sequence in a DNA molecule. جین چیە؟ جین زنجیرەیەکی نوکلیۆتایدیە لە گەردی DNA that acts as a functional unit for the production of a protein and a structural RNA or a catalytic or regulatory RNA molecule کە وەکو چی ئیشەکە وەکو یەکەیەکی فەرمانی بۆ دروستکردنی پرۆتین ئیشەکە یانیش جۆرەکانی RNA کە structural RNA catalytic or regulatory RNA molecules. لێرە باسی gene expression ئەمە پێناسی gene expression تەوان گرنگن ئەم پێناسانە ئەبێ هەربیزانن is a production of an observable product RNA or protein by a gene بریتیە لە دروستکردنی پرۆداکتێک کە ئەوێش RNA و پرۆتینە لەلایەن جینێکەوە. سلایدی دوای ئەوە باسی جۆرەکانی جینەکانەکە. Two types of genes according to their function. دوو جۆری جینمان هەیە بە پێی فەرمانەکەیان کە ئەوانیش protein coding genes لەگەڵ non protein coding genes. Protein coding جینەکان encode for proteins. چیەکات؟ کۆدی پرۆتینەکانەکە لە ڕێگەی چیەوە؟ لە ڕێگەی دروستکردنی messenger RNA which is later translated into protein کە دوایی ئەبێ بە چی؟ دوایی ئەبێ بە پرۆتین. نزیکەی 20,000 بۆ 25,000 جین چیەکات؟ کۆدی پرۆتینەکانەکەن کە چەندێکی جینۆمی مرۆڤ پێکەهێنە 1 بۆ لە 102 جینۆمی مرۆڤ پێکەهێنێت. جۆری دووەمیان non-protein coding genes or RNA coding genes. Non-protein coding genes do not encode for proteins. ئەم جۆرە جینانە کۆد بۆ پرۆتین ناکەن but are expressed and have lots of different functions. بەڵام چیەکەن؟ بۆ هێڵە دەربڕینەکەن و فەرمانی جیاوازیان هەیە وەکو چی؟ وەکو synthesis of various types of RNA involved in RNA splicing, translation and gene regulation. وەکو چی؟ وەکو دروستکردنی جۆرە جیاوازەکانی RNA کە لە چیە بەشدارن؟ لە RNA splicing بەشدارن، لە translation بەشدارن، لە gene regulation بەشدارن. نزیکەی 3,000 جین لە جۆری non-protein coding جینەکانن. سلایدی دوای ئەوە باسی جۆرێکی تری جینەکانەکە بەپێی مۆدی ئاکتیڤیشنەکەیان. دوو جۆر جینمان هەیە housekeeping genes یان constitutively expressed genes. دووەمیان inducible genes یان regulatory expressed genes. housekeeping جینەکان چین؟ housekeeping genes are genes that are required for the maintenance of basal cellular functions that are essential for the existence of a cell.
regardless of its specific role in the tissue or organism کەواتە housekeeping جینەکان ئەو جینانن کە پێویستن بۆ مانەوەی فەرمانە سەرەکیەکانی خانە کە بنچینەین بۆ بوونی خانەکە ئەم فەرمانانە بنچینەین بۆ بوونی خانەکە ئەم فەرمانانەش پێویستیان بەچێ پێویستیان بە housekeeping جینەکانە regardless of its specific role in the tissue or organism جگەلەوەی کە ڕۆڵی جیاوازیان هەیە لە تیشو ئۆرگانەکان inducible regulatory expressed genus expression of inducible genus increases in response to inducer or activators such as enzymes in catabolic pathway کەواتە بۆ هێڵە دەربڕینی inducible جینەکان لە چ کاتێکا زیادە بێت لە کاتێکا کە وەڵامی ئیندیوسەرێک هاندەرێک یان ئاکتیڤیتەرێک بدەنەوە وەکو ئەنزایمەکان یان کاتابۆلیک پاثوەی تەبعاً هاوسکیپینگ جینەکان لە هەموو حاڵەتێکە ئەبێ بۆ هێڵە دەربڕینی خۆیان بکەن وەکو چی وەکو like energy production لە inducible جینەکان لە حاڵەتی دیاریکرا وەکو hormonal stimulation embryonic stages ئەلەوانەیە ئەم جینانە بۆ هێڵە دەربڕینەکەن دوای ئەوە باسی sense and antisense strands of the DNA کەین sense genes are present on both strands of DNA same strand of DNA may become antisense for one gene and sense strand for another gene بەپێی ئەوەی کە جینەکان لە هەردوو strandi DNA بوونیان هەیە same strand of the DNA هەمان strandi DNA لەوانەیە ببێ بە antisense بۆ جینێک و ببێ بە sense strand بۆ جینێکی تر بۆ نمونە جینەکەمان لەم ستراندەیە ئەمەی بەرامبەریە بێ بە antisense strand ئەمەی خۆی sense strandە باشە سلایدی دوای ئەوە product of gene expression is production of RNA or protein by a gene لێرەیە DNA مان هەیە باشە transcriptioni بەسەرە mRNA دروستەکە دوای mRNA translationi بەسەرە protein دروستەکە پرۆتینەکە جا globular بێ یان structural بێ بەڵام لێرە ئەگەر DNAەکە بمانەوێت RNA molecule دروست بکەین ئەو کاتە transcriptionەک تەنها transcriptionەکە لێرەش دوو جۆر transcriptionمان هەیە کە جۆری جیاوازی RNA دروستەکەن لێرەیە telomeric RNA دروستە بێ ribosomal RNA دروستە بێ لێرەش ئەم جۆرە جیاوازانەی RNA دروستەکەی وەکو messenger RNA transfer RNA و جۆرەکانی تری سلایدی دوای ئەوە major steps of gene expression ستێپەکانی gene expression چییە؟ یەکەمیان transcriptionە RNA synthesis دروستبوونی RNA یانیش لەبەرگرتنەوە transfer of genetic information from the base sequence of DNA to the base sequence of the RNA گواستنەوەی بۆ ماوە زانیاریە بۆ ماوەیەکانە لە base sequency DNA-ەوە بۆ base sequency RNA mediated by RNA polymerase that occur in nucleus لە ڕێگەی چەوە لە ڕێگەی RNA polymerase-ەوە ڕوئەیات لە چی لە nucleus ستێپی دوای ئەوە RNA processing-ە کە ئامادەکردنی RNA-ە بۆ ئەوەی translationi بەسەرا بێ RNA processing ستێپی هەیە دوای بۆتان باسەکەن ستێپەکانی چییە translation protein synthesis وەرگێڕانیان دروستکردنی protein conversion of information encoded in the nucleotide sequence of an mRNA molecule into the linear sequence of amino acids in a protein that occur in the cytoplasm ستێپی چوارەمیان post translational modification of proteins لەم ستێپەیە مەبەستی ئەوەیە دوای دروستبوونی پرۆتینەکان هەریەکەیان گۆڕانکاریەکیان بەسەرایە و فەرمانی جیاواز وەرەگرن ئەگەر ئەم نۆتەتان بۆ بخوێنمەوە In this case, the proteins are used for exportation under the glycosylation or addition of phosphate group or addition of modified chemical groups or lipids. لەم کەیسەیە پرۆتینەکان چیان بەسەرایە glycosylation یان بەسەرایە یانیش زیادکردنی فۆسفەیت گروپە یانیش زیادکردنی لپید و گروپی گۆڕاوی کیمیاییە زۆر جار دروستکردنی پرۆتین لە ناوپلازماتۆری زبرا ڕوئەیە دوای ئەوە ئەچێت بۆ Golgi apparatus then will be prepared in lysosomes and vesicles دوای ئەوە ئامادە ئەکرێت لە ڤێزیکڵەکانی lysosome for exportation to become either the cell receptors or signaling for neighboring cells بۆ ئەوەی ببێ ئامادە ببێ بۆ چوونە دەرەوە لە خانەکە بۆ ئەوەی ببێ بەچی بە ریسپتەر سێل ریسپترز وەرگری پرۆتینی
یعنی signaling for neighboring cells وەکو signalێک بۆ خانەکانی دەوروبەری ئیش بکە ئەمە چی پێوتێ ئەمە post translational modification of proteins ئەم ستێپەیە. سلایدی دوای ئەوە differential gene expression. Each cell in our body has the same genes. هەموو خانەکان لە لەشی ئێمەیە هەمان جینیان هەیە. However, different cell types use different genes. لە هەمان کاتتا جۆرە جیاوازەکانی خانەکان جۆری جیاوازی جینەکان بەکارهێنن. Each cell has the same genetic information, the same genotype. هەموو خانەکان هەمان بۆ ماوە زانیاریان هەیە. یعنی چی؟ یعنی هەمان جینۆتایپیان هەیە. However, there are different sets of proteins expressed in a different cell types. لە هەمان کاتە گروپێک لە پرۆتینەکان هەن کە بۆ هێڵە دەربڕینیان بەهۆی بۆ هێڵە دەربڕینەوە دروستە بن لە جۆرە جیاوازەکانی خانەکانی پرۆتینی جیاواز لە جۆرە جیاوازەکانی خانەکانەوە دروستە بێ which makes them look and behave differently کەوایە لێ ئەکات کە وا دەربکەون و بە جیاوازی دەربکەون. They have a different phenotype. فینۆتایپێکی جیاوازیان یان ڕوخسارە بابەتێکی جیاوازیان هەیە. ئەمەش چۆن ئەبێت لە کاتێکە هەموو خانەکانی ئێمە هەمان جینیان هەیە و بەڵام فینۆتایپەکەیان جیاوازە بەهۆی چیەوە؟ ئەم نۆتم لێرە نووسیوە. This is possible through specific type of protein that called specific transcription factor that can also be called activators and co-activators. ئەمە بەهۆی چیەوە ئەبێ؟ بەهۆی جۆرێکی جیاوازی پرۆتینەوە ئەبێ کە پێی ئەوترێ specific transcription factor یانیش پێی ئەوترێ activators and co-activators that are present in the cell types to express their own products کە لە خانەکانە هەن بۆ ئەوەی پرۆدەکتە جیاوازەکانی خۆیان دروست بکەن. بۆ نمونە we need acetylcholine to be produced by neurons. ئەم acetylcholineمان ئەوێ بۆ ئەوەی لە نیورۆنەکانە دروست ببێ. The activators and co-activators for neurotransmitter are only present in neuron and not in other cell types. کەواتە ئێمە acetylcholineمان ئەوێ لە نیورۆنەکانە دروست ببێ بۆیە ئاکتیڤیتەر و کۆئاکتیڤیتەرەکانی کە تایبەتن بە دروستکردنی نیورۆترانسمیتر تەنها لە نیورۆنەکانە هەن لە خانەکانی ترانین بۆیە لێرەیە ئەسیتالکۆلینمان بۆ دروست دەبێن. لێرەش ئەگەر ئەم نۆتەتان بۆ بخوێنمەوە the activator contains DNA binding domain that binds either to a DNA promoter site or a specific DNA regulatory sequence called an enhancer. کەواتە ئاکتیڤیتەرەکە یان specific transcription factorەکە ریجنێکی تایبەتی هەیە کە چی پێوترێت DNA binding domain باشە کە بەچیەوە بەسترێ بە پرۆمۆتەرەوە ئەبەسرێت کە لەسەر سیکوێنسی DNA هەیە یانیش بە ئینهانسەرەوە ئەبەسرێت کە ڕێگولیتەری سیکوێنسە باشە. The use of activators and co-activators allows for highly specific expression of certain genes depending on cell type and developmental stage. ئەم ئاکتیڤیتەر و کۆئاکتیڤیتەرانە یارمەتی بۆ هێڵە دەربڕینی جیاواز ئەیەن لە جۆرە جیاوازەکانی خانەکان باشە. دوای ئەوە central dogma of the molecular biology genomics DNA replication transcriptomics RNA transcriptiony RNA proteomics translationy RNA بۆ protein. لێرە گەرم نۆتەتان بۆ بخوێنمەوە the total amount of genes we have is termed genomics. تەواوی ئەو جینانەی کە ئێمە هەمانە چیان پێوترێت پێیانەوترێت genomics and only 1% of genome directly code for proteins. و تەنها لە سەدایەکی جینۆمەکە چیەکە کۆد بۆ پرۆتینەکانەکە لە سەدا 25 چیە regulatory elementە ئەو لێتەرانی تریش کە ماوەتەوە هێشتا فەرمان و شتەکەیان دیاریکراو نییە. دوای ئەوە a typical eukaryotic gene consists of جینێکی نمونەیی ناوگڕاستەقینەکان لە چی پێکاتوە لە دوو ریجن پێکاتوە transcribed region لەگەڵ regulatory regions. Transcribed region or coding region which involves exons and introns. This region contains in the DNA sequence that is transcribed into mRNA and maybe later into protein. کەواتە transcribed regionەکە یان coding regionەکە چی تایە؟
exon و intronitیایە. This region contains the DNA sequence. ئەم ریجنە چیتیایە DNA sequence تایە کە دوایی ترانسکرایب بکرێت بۆ mRNA و لەوانەشە دوایی ببێ بە پرۆتین. ریجنی دووەمیان regulatory regionە gene control regions which involve a promoter, enhancer and response elements. These regulate the transcription of the gene. طبعا ليرة لجينكا دو ريجن مان هي transcribed يعني بابلين coding region و non coding region مان هي لكودين ريجني جينكا دو شتي كمان هي exon و intron باشا. intron كان non coding sequence exon كان coding sequence باشا يعني لا coding region جينكا ام دوانا مان هي اگر سيري إيرا بكين اما coding اما جينك خوي اما coding region كيتي ام دوانش چیه non coding region كيتي promoter و termination sequence باشا ها وكو بيشوتمان promoter چیه area of binding of RNA and transcription factor. طبعا ليرة انترونا كان بوچی باشن كوتمان non coding region لا coding region جينكا. Introns protect from viruses ionizing radiation or regulate the function of the coding region. Introna كان چیه كان coding region كان لچیه پارێزە لە ڤایرۆسەکان و ionizing radiation ئەپارێزە و هەروە چیەکە regulate فەرمانەکانی coding regionەکە ئەکات کە ئەمە دوو فانکشنی intrۆنەکانە. دوای ئەوە structure and organization of eukaryotic gene. Promoter is the site of binding of transcription factors and RNA polymerase. Promoter کوێیە ئەو سایتەیە کە transcription factorەکان و RNA polymerase پێیەوە ئەبەسترێ. دوای ئەوەی نەسەر ڕسمەکە ئەگەر سێرێکی ئەم مەقطعی خوارەوە بکەن associated with most eukaryotic genes are control elements. زۆرینەی ئەو شتانی کە بە جینەکانی ناوڕاستەقینەکانەوە بەسراوچێ control elementەکانە. Segments of non-coding DNA that help regulate transcription by binding certain proteins termed transcription factors. کەواتە ئەم control elementانە چین؟ segmenti non-coding DNA کە یارمەتی چیە؟ یارمەتی ڕێکخستنی transcription ئەیە لە ڕێگەی بەستنی بە پرۆتینە جیاوازەکانەوە کە چیان پێی وترا termed transcription factor. خاڵی دووەمیان control elements and the proteins transcription factors. control elementەکان و پرۆتینەکان یعنی ئەو پرۆتینانی کە بە control elementەکانەوە ئەبەسترێن transcription factorەکان they bind are critical to the precise regulation of gene expression وەکو in different cell types وەکو پێشتر باسمان کرد بەستنەوەی transcription factorەکان ئەم پرۆتینانە بە control elementەکانەوە بۆ چ شتێک گرنگە بۆ ڕێخستنی بۆ هێڵە دەربڕین گرنگە لە جۆرە جیاوازەکانی خانەکان. Proximal control elements are located close to the promoter. طبعا دوو جۆری control element مان هەیە proximal control elements لەگەڵ distal control elements. proximal control elementەکان نزیکن لە چی؟ نزیکن لە promoterەوە. distal control elementەکان termed enhancers and repressors can be downstream or upstream from the promoter region. کەواتە distal control elementەکان کە چیان پێوترە enhancer و repressorن can be downstream ئەکرێ downstream بن یانیش upstreami چی بن؟ promoter region بن. ئەو خاڵە لێرەیە regulatory proteins typically bind to distal control elements. regulatory proteینەکان زیاتر بە کێوە ئەبەسترێن زیاتر بە distal control elementەکانەوە ئەبەسترێن لە کاتێکا transcription factorەکان بە چیەوە بەسترێن بە proximal elementەکانەوە ئەبەسترێن. ئەگزێرێکی ڕسمەکە بکەین ئەمە جینەکەیە باشە ئەمە upstream of the gene downstream of the gene. لێرە چیمان هەیە core promoterمان هەیە کەوتمان سایتی چیە؟ سایتی transcription factorەکانە لەگەڵ چی؟ لەگەڵ RNA polymerase. لێرە پرۆمۆتەرەکە چیە؟ tata boxە. start of the transcription لە پرۆمۆتەرەوە دەست پێکە کە transcription factor یان RNA polymerase پێوە بەسرە ئەو کاتە transcription ڕوئەیە. لێرەش exon و intronەکانمانەیە کەوتمان intronەکان non coding sequence. باشە لێرە proximal control elementەکانە بەم شێوەیە پێم وایە بێم ڕسمەش ئاسانە لێرە هەموو شتێکی یابوو. سلایدی دوای ئەوە ئەگەر سێری ئەم وێنەیە بکەین ئێرە پرۆمۆتەرەکەمانە کوتمان تاتا بۆکسە لێرە کۆدین ریجنەکەیە کە RNA transcription ڕوئەیە
general transcription فاکتەرەکان کە لە هەموو خانەیەکە هەیە لێرەش RNA polymerase کە بە پرۆمۆتەرەکەوە بەستراوە باشە لێرەش ئینهانسەرە کە وتمان ئەکتیڤیتەری پێوە ئەبەسرێ کە سپێسیفیک ترانسکریپشن فاکتەرەکانە یانیش بە بڵێن ئەکتیڤیتەر و کۆئەکتیڤیتەرە determine which gene should be expressed لێرەش ئەگەر سێر بکەین ریپرسەرمانەی ریپرسەرە چییە؟ Our protein receptors bind to other DNA sequence rather than enhancers that are called silencer sequence. أم repressor بتشيو بسرين بسيكونسكي DNA وأبسرين كنايان شيا silencer sequence. Silencer sequences the repressor physically compete with the activator and co-activator to stop or lowers levels of gene expression. Repressor و activator و co-activator compete كان پیش برکه کن با اوی چی کن با اوی stop or lowers levels of gene expression يعني اوی gene expression كم بکنه و یعنیش اوی بیوستنن. So how a gene is expressed is because activator and co-activator that make the complex complete, and if the gene needs to be stopped, the repressor comes in action by binding to silencer sequences. كاتك جينك چون express دەکرێت بەهۆی چیەوەیە بەهۆی activator و co-activatorەوە ئەگەر بمانەیە بیوەستێنین ئەو کاتە repressoriەت بە چیەوە بەسرێ بە silencerەوە ئەبەسرێت و gene expression stopەکە باشە سلایدی دوای ئەوە the DNA code is transcribed in the nucleus into an intermediate messenger molecule کاتە DNA کۆدەکە لەبەرگرتنەوەی بەسەراحەت in the لەبەرگرتنەوەی بەسەراحەت in the nucleus لا nucleus into an intermediate messenger molecule ئەبێ بە mRNA. This message is then translated in the cytoplasm into proteins کەواتە دوای ئەوە ئەم مەسجە translate دەکرێت لەکوێ لە cytoplasm بۆی ببێ بە پرۆتینەکان. طبعا لێرەیە ئەمە پێوتر transcription bubble تبینیەک هەیە لێرەیە by helicase here we use by helicase طبعا ئەم transcription bubble دروسە بێ لێرەیە بە RNA helicase دروسە بێ بەڵام ئەگەر دیقەت بن لە DNA replication چیمان بەکارهێنا DNA helicase مان بەکارهێنا بەڵام لێرە چیە RNA helicase کە transcription bubbleمان بۆ دروستەکە. لەم سلایدە باسی ستێپەکانی transcriptionەکەی لەبەرگرتنەوە Bacteria use single RNA polymerase to transcribe all genes. Bacteria یک RNA polymerase یک جۆری RNA polymerase بەکارهێنێ بۆ ئەوەی transcribe هەموو جینەکانی بکە. بەڵام eukaryotic cells use 3 different RNA polymerases. بەڵام لە ناوگڕاستەقینەکان سێ جۆری جیاوازی RNA polymerase بەکارهێنرێت. Transcription begins with a sequence-specific interaction between RNA polymerase and promoter site transcription كي رؤية كاتيكا RNA polymerase ب promoter site وأبسره where duplex unwinding and template strand selection occur لكاتيكا كا دو strand دكا أكريتوا template strand دكاش دياري أكري. There are 3 phases in the transcription process. سي فيس من هي transcription كأوانش initiation promoter recognition and binding initiation چيا ناسينوي promoter و بيو بسرانيتي elongation the actual process of transcribing by RNA polymerase أو process كيكا RNA polymerase ك transcription رويا للاين RNA polymerase ده أول termination ككوتاي چيا كوتاي transcription. Slide دوای ئەوە in mammalian cells there are a number of post-transcriptional processes that transform the pre-mRNA into mature mRNA. لە mammalian cellەکان ژمارەیەک لە post-transcriptional processەکانمان هەیە کە چیەکەن کە pre-mRNA ئەگۆڕن بۆ چی ئەگۆڕن بۆ mature mRNA. mRNA پێنەگەیشتوو ئەگۆڕن بۆ mRNA پێگەیشتوو. كأوانش تشيوتشيا سيستيبا capping addition of a 5-cap tailing polyadenylation addition of a 3-poly-A tail splicing the removal of introns the exons are spliced together. أجاباسي يكي بكين capping تشيا capping
a modified guanosine يعني بابلين 7 methyl guanosine will be added at the 5' end of the mRNA كواتا modified guanosine بچی او بسره با 5' end mRNA و ابسرت تيلين چیه polyadenylation بسراني polyadenine بچیەوە بە 3' of the mRNA and because it's the tail of the mRNA it's called poly-A-tailing لبروي ككوتاي تيلي mRNA كي بوي بيوجه poly-A-tailing وجماري أو أدينيناني كبا 3' mRNA كي وبسرين نزيكي بيست بو دوسط أدينينا باشا splicing the removal of introns splicing چیە لا بردني انترونەکان ئەکەوتمان regulatory sequence لە چیە لە کۆدین جینەکەیە the exons are spliced together exonەکان ئەچنە پاڵیەک باشە the genetic code and translation. Once the DNA code has been transcribed into a temporary message, the mature mRNA كاتێککە DNA code لەبەرگرتنەوەی بەسەرە هات و گۆڕا بۆ mRNA, this is then translated into an amino acid sequence, the protein. دوایەوە لەبەرگرتنەوەی بەسەرە بێ بە چی بێ بە amino acid sequence یان protein. Translation, the second stage in the process that relates information from DNA to RNA to protein. Translation چیە second stage لە gene expression کە چیەکە informationەکان لە DNA و ئەگۆڕێ بۆ RNA دوایش بۆ protein. سلایدی خوارەوە genetic code باسی genetic code دەکەین. Genetic code is a set of rules specifying the communication between nucleotide triplets in DNA or RNA and amino acids in proteins. Genetic code چیە؟ سێتێکە لە یاسا کە چیەکە کە communicationی نێوان نیکلیۆتایدەکان دیاری ئەکا مەبەستی کۆدۆنەکانە لە DNA و RNA و amino acid لە پرۆتینەکان. How many nucleotides are needed to specify one amino acid? کاتە چەند نیکلیۆتایدمان پێویستە بۆ ئەوەی یەک amino acid دیاری بکەین. Each group of 3 nucleotides on the mRNA is a codon. سێ nucleotide لە mRNA چیە کۆدۆنێکە. Since there are 4 nitrogen bases A, C, G and U, there are 64 possible codons. کاتە 4 بەتوانی 3 کاتە 64 کاتە 64 possible کۆدۆنمان هەیە باشە کاتە هەر سێ نیکلیۆتاید کۆدۆنێکە کۆدۆنێکیش چی دیاریەکە ئەماینۆ ئەسیدێک دیاریەکە باشە وەکو ئێرە AUG لێرەیە مێثیۆنین دیاریەکە با بڵێن AAG لێرە لایسین باشە ئەتر بەم شێوەیە ئەماینۆ ئەسیدەکان دیاری ئەکرێ. Given the position of the bases in a codon, it is possible to find the corresponding amino acid. بەپێی شوێنی کۆدۆنەکان بیسی کۆدۆنەکان چی دیاریەکرێ ئەماینۆ ئەسیدەکان دیاریەکرێ بۆ نمونە the codon AUG on mRNA specifies methionine وەکو پێشتر باسم کرد whereas CUA specifies leucine. UAA, UAG and UGA are termination signals. کەواتە ئەمانە چین ئەم سێ کۆدۆنە termination signalن کە گەشتە ئەم سێ کۆدۆنە کەواتە transcription کۆتایی پێێت. AUG is part of the initiation signal. AUG چیە بەشێکە لە initiation signal in addition to coding for internal methionines. کەواتە AUG چیە دەستپێکە باشە لەگەڵ ئەوەشا کۆدیش چیەکە کۆد بۆ مێثیۆنینەکانی ناوەڕاستیش ئەکرێ کەواتە کە دەستمان پێکرد لە ئەیوجیەوە دەستمان پێکرد ئەیوجی خۆی لا ئەچێت لەسەر ئەوەی دەستپێکەکە لا ئەچێ بەڵام ئەوانەی ناوەڕاست هەرچەند مێثیۆنینن ئەیوجین لا ناچن لەبەر لە ناوەڕاستان بەڵام دەستپێکەکە لا ئەچێت. ئەم خشتێش لێرە باسی چۆنیەتی دیاریکردنی کۆدۆنەکانەکە خوێندنەوەی کۆدۆنەکەیە تاوان ڕسمێکی کە لەو لاوە هەیە ئەویان باشترە. ئەم ڕسمەیان ئەگەر سێری بکەن ئەمە first letter of the codon وتمان کۆدۆنەکە سێ لێتەرە ئەمە یەکەم ئەمە دووەم ئەمەیان سێم
U لێرە یەکەم پیت U ئەم یوی ئێرەش لێرە یوەکی کەش ئەبێ بچێ بە U ئەبێ بە فینڵ ئەلەنین یان با بڵێن U C هەر فینڵ ئەلەنینە کەواتە دوو کۆدۆرمان هەیە کە کۆدی چیەکەن کۆدی فینڵ ئەلەنینەکەن یان با بڵێن U A باشە یان U G کە کۆدی چیەکەن لیوسینەکەن تەبان ئەمە بۆ لەبەرکردن نییە تەنها بۆ تێگەیشتنی خۆتانە ئەو کاتە دکتۆرەکەی ئێمە وای بوو تەبان ئەبێ هەرواش بێ چونکە ئەو قورسە if we have only 20,000 to 25,000 coding gene on DNA, so how this number of mRNA kind is possible? کە ئێمە 20,000 بۆ 25,000 coding gene مان هەیە کەواتە لەسەر DNA کەواتە چۆن ئەم ژمارە جیاوازانەی mRNA مان بۆ دەرەچێت ئەویش بەهۆی چیەوە بەهۆی ئەلتەرنەیتیڤ سپلایسینەوە بۆمان دەرەچێت ها لە ستێپەکانی پێشوو کە بۆم باسکردن باسی ماتوریشنی mRNA بۆ کردن سپلایسینی تیا بوو کە وتمان ئینترۆنەکان لابرێ ئەگزۆنەکان بەیەکەوە ئەبەسرێن شێوازی بەستنەوەی ئەگزۆنەکان کە بەیەکەوە ئەبەسرێن mRNA-یەکە دیاری ئەکاش جۆری mRNA-یەکە دیاریەکە بۆیە جۆری جیاوازی mRNA-مان هەیە باشە لێرەش باسیەوە ئەوەی کردو کە rRNA زۆرترە لە mRNA و tRNA mRNA-ش لە tRNA زیاترە باشە لێرە باسی characteristics of the genetic code تایبەتمەندیەکانی genetic code چییە چواردانەیە specificity مەبەستی selection of the amino acid یعنی amino acidەکان دیاریەکە universality same genetic code used by all the organism هەمان genetic code بەکارهێنرێت لە تەواوی ئۆرگانیزمەکە degeneracy با بڵێن ئەمینۆ ئەسیدێک وەکو ئەم خشتێکی سەرەوە باسم کرد ئەمینۆ ئەسیدێک دوو کۆدۆنی جیاوازیەک و فینڵ ئەلەنین باشە non overlapping and comaless لێتەرەکان ئەو لێتەرانەی کە لە جینۆمی مرۆڤایە هیچی بە زیادە ناڕوات هەمویان بەکارهێنرێ A single nucleotide cannot be part of two adjacent codons یەک nucleotide ناکرێ بەشێک بێت لە دوو کۆدۆن overlapping مەبەستی ئەوەیە AUG is used as the start codon AUG بەکارهێنرێ وەکو start codon All proteins are initially translated with methionine in the first position هەموو پرۆتینەکان translationiان بەسەرایە لەکوێ لە methionine لە first position لە یەکەم شوێن although it is often removed after translation دوای translationiش لا ئەبرێ There are 3 stop codons also called nonsense codons کاتە 3 stop codon معنی وەکو پێشتر باسم کرد و پێشیانە وترێت چی پێشیانە وترێت nonsense codons ئەم ڕسمەش شێوازی tRNA structure tRNA دوای ئەو باسی بە ئەم نۆتەتان بۆ بخوێنمەوە antibiotics can have more than one action but most antibiotics affect the ribosomes of the bacteria ئەڵێ ئەنتیبایۆتیکەکان ئەکرێ ئاکشنی جیاواز و زۆریان هەبێ بەڵام زۆرینەی ئەنتیبایۆتیکەکان چیەکەن ئەتاکی ڕایبۆسۆمی بەکتریاکەکەن نەک ڕایبۆسۆمی مرۆڤەکە لەبەرەوەی ڕایبۆسۆمی بەکتریاکە بچووترە لە ڕایبۆسۆمی مرۆڤ باشە Ribosome is the protein synthesizing or translation machinery. Ribosome چیە translation machinery ئەو ئەمریکا بەکارهێنرێ بۆچی بۆ translation یان دروستکردنی پرۆتین ئەمە structure ribosome تەمان لە large subunitێک پێکاتوە لەگەڵ چی لەگەڵ small subunitێک لێرە سێ بەشمان لە ribosomەکە هەیە E site P site لەگەڵ A site E site چیە exit site P site چیە peptidyl site A site amino acid site وەکو لێرەیە باسکراوە باشە P site holds one amino acid tRNA and the growing chain of amino acid کاتە P site چی هەڵەگرێ ئەو tRNA هەڵەگرێ کە چی پێوەیە کە amino acid تایە پێوەیە لەگەڵ چی لەگەڵ growing chain amino acidەکە باشە A site-ەکە چیە؟ A site-ەکە receives the tRNA with the next amino acid to be added to the chain.
ئەی سایتەکە چی وەرەگرێ ئەو tRNA وەرەگرێ کە ئەماینۆ ئەسیدی تازەی پێوەیە و ئەبێ زیاد بکرێ بۆچی بۆ growing chainەکە. ئی سایتەکە releases the user tRNA back into the cytoplasm. ئی سایتەکە چیەکە ریلیزی ئەو tRNA بەکارهێنراوەکەکە کە بگەڕێتەوە بۆچی بگەڕێتەوە بۆ سایتۆپلازم. باشە کەواتە ئەو tRNA کە ئەماینۆ ئەسیدەکەی پێوەیە لێرە داغڵە بێ یەتە پی سایتەوە کۆدۆنەکەی داانێ دوایەوە لە ئی سایتەوە ئەچێتە دەرەوە. باشە دژە کۆتۆن ئەو وەکو لە پۆلی 12 خوێندومانە دژە کۆدۆن لەسەر tRNA هەیە تەواوکەری کۆدۆنەکەش لەسەر mRNA هەیە. لەم ڕسمی ئێرەش باسی rRNAs are structural components of the ribosomes مەبەستی ئەوەی کە rRNA بەشێکە لە سترکچەری رایبۆسۆمەکان. لێرە جیاوازیکی کردو لە نێوان پرۆکاریۆتیک و ئیوکاریۆتیک رایبۆسۆمس. تەبعاً لێرە یاکو وتمان رایبۆسۆمی پرۆکاریۆتیک یان با بڵێن تاکخانەکان کەمترە مۆلیکولەر وەیتەکەی کەمترە بەڵام هینی هیومان زیاترە. باشە لێرە رایبۆسۆم لە چی پێکیە لە rRNA و پرۆتینەکان پێکیان. سلایدی دوای ئەوە باسی translation processەکەین کە ئەویش سێ فەیسە. There are 3 phases in the translation process. یەکەمیان initiation AUG codon recognition and binding and formation of a functional ribosome. ناسینەوەی کۆدۆنی AUGە و هەروەها بەستنەوەیەتی و دروستکردنی چیە دروستکردنی رایبۆسۆمەکەی لەو شوێنەیە. Elongation the actual process of translating the RNA message into protein. بەردەوامی چیە بەردەوامی وەرگێڕانی RNA message بۆ protein. Termination stop codon recognition and dissociation of the ribosome. Termination چیە ناسینەوەی stop codonە و لێکردنەوەی رایبۆسۆمەکەیە. باشە سلایدی دوای ئەوە باسی tRNA کە ئەمە سترکچەری tRNA. A characteristic tRNA secondary structure. ئەمە secondary structure. Folded tertiary tRNA structure found in the cells. B tertiary tRNA structure کە لە خانەکانە هەیە. ئەم دوانش dehydrouracil لەگەڵ pseudouracil stabilize the tRNA. ئەمە طبعاً گرنگە. Translation initiation لێرە وتمان تەنها ناسینەوەی AUG کۆدۆنە رایبۆسۆمەکەیە چیە AUG کۆدۆن ئەناسێتەوە. باشە With the help of the GTP hydrolysis, the enzyme peptidyl transferase transfer amino acid to the growing polypeptide. کەواتە لە بەیارمەتی GTP hydrolysis enzyme peptidyl transferase چیەکە ئەماینۆ ئەسیدەکە ئەگوازێتەوە بۆ growing polypeptide chain. دوای ئەوە بەم شێوەیە پرۆسەکە بەردەوامە بێ. دوای ئەوە فەیسی دووەمیان translation elongation of the amino acid chain has 3 steps. کەواتە elongation 3 stepە. Binding of amino acid tRNA to the ribosome. Binding amino acid tRNA to the ribosome. Amino acid tRNA أو tRNA كا amino acid پێوەیە بۆیە پێوترێ amino acid tRNA بەچیەوە بەسرێ بە رایبۆسۆمەکەەوە بەسرێ وەکو وتمان لە A site یەتە ژوورە چێ بۆ P site دوای لە A site ئەکرێتە دەرەوە. Formation of peptide bond. Translocation of the ribosome to the next codon. رایبۆسۆمەکە ئەچێ بۆ next codon. باشە طبعاً رایبۆسۆمەکە ئەجوڵێ. دوای ئەوە translation termination is signaled by a stop codon. Termination بەهۆی چیەوە ڕوویە بەهۆی ناسینەوەی stop codonەوە ڕوویە کە ئەویش UAA UAG UGA which has no corresponding tRNA. Release factors assist in ribosome in recognizing the stop codon and terminating translation. Release factorەکان ئیشیان چیە یارمەتی رایبۆسۆمەکە ئەیان کە stop codonەکە بناسنەوە. باشە بۆ نمونە لە بەکتریا 3 release factor بەکارەهێنرێ بەڵام لە ناوگڕاستەقینەکان 1 releasing factor بەکارەهێنرێ. طبعاً ئەمەش کۆتایی ئەم مەلزەمەیە بوو ئەگەر بتوان سێری ڤیدیۆ بکەن زۆر باشترە بێت چونکە مەم شێوەیە تێناگەن هەتا خۆتان نەیبینن. ڤیدیۆ زۆر هەیە لە یوتیوب ئەتوانن سێری بکەن و هیوادارم سوودتان لێبینی بێت.